Gaba. Baya. Ŋun ti piɛlli a pari ti Ka naɣ biɛri la. Muɣiri ŋɔ yi kpɛrina yiŋɔ ka bɛ yɛri ti ŋɔ, bɛ ti ti bari ti zaa shɛli. Bɛ zaŋ na kpe niriba maa baya. Diisi loori la baya. Pa diisi loori baya. Dini gula n ba mi li mi. Pa dini bala. Pa zaɣ sabinli ko. Zaɣ sabinli ko. Maa yɛ ni. Gula nir n nyɛ bin ban ka a ti deei. Pa dini bala. Luɣuluɣu bi kpali ni kolibali din yɛli nyɛ. Maa yɛ ni. Yɛlli bi paari gbuɣinli, yɛlli mi bi paari wɔbigu, ka pa nyini alahichi. Nyin naa alahichi naa tia, nyini ka yɛlli ŋɔ ni tooi paagi ka a paai suɣulo ka shɛli bi niŋ. Zaŋmila suɣulo zaŋ gbubi niriba. Yɛlifuhi gbaŋlana ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, pa alaafee kandi na ka n kana maa. N bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ ni a yɛli yɛtɔɣa pam ka di nyɛla mani alahiʒi ni a tia, mani ka a tura ka n shini m bi garigira. To amaa a yɛli na ti paai yɛtɔɣa yini ka n bɔri ni n kana ti baŋ sa ka a baŋ ni bahigi ni ku mali suɣulo n-doya maa ka bi dimdi maa, woma lɔɣu. Ye bahiga o ni mali suɣulo ka bi dimdi maa, woma lɔɣu. A nya a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ni a yɛn tuhila m bia Baasit ni ka o bi nyɛ jintɔri tali la, di nyaŋ a ya. A pɔri pam, di zuɣu m bɔrimi ni a baŋ ni nyin n-deei yɛlifuhi gbaŋlana, pa so n-nyɛ a. Wai! Wai! M ma mi yɛlifuhi na. Ya pa so n-nyɛ a, hal a ba o ni daa diri ya ŋɔ ka ti beni, a bara a mini jilima ni nyɛ shɛli ya ŋɔ. Wai! Wai! M ma mi yɛlifuhi na. Naawuni n-nam ma ka ti ma liɣiri ka tom ti ma nam m-pahi. Yɛla ayi ka n gbubi maa. Zaɣ yini ka a na bɔri maa, a na bi nya li. To di zuɣu di mɔri ban gara, di mɔri ban gara. Dinzuɣu nyin dee pali n-tilim n-lan yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di kana ti lu n tibili ni. To ni waai ka a baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Nyam zamaatu ŋɔ ni ya ŋɔ, nyam Gana ŋɔ, ti tiŋgbani ŋɔ, tiŋgbani zuɣulan maŋmaŋa, o mila a yɛla. Tiŋgbani zuɣulan yi bɔri binshɛɣu ka pari o nyɛla nyin naa tia, o ku nya li. Alhaji naa tia. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, n ŋmari ʒiri pam, di gari a yaa. Pa so nya a. A ni lihiri ma ŋun ʒiya ŋɔ maa, Gumbidingu nyɛ ma Dagbaŋ ka gun sarigu. Dinzuɣu a yɛn yɛli yɛtɔɣa a lihirimi ni a ni yɛri li tiri ninvuɣ so maa wula n-nyɛ o ni nyini. Vari yoli n-nyɛ a Dagbaŋ, a ka vulo. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Gbɛwaa daa pali ni a tia nim ka ti kani ka yuli ku m-bɔrigi. Yɛlifuhi gbaŋlana baɣili niriba tiɣilana baɣili. Naa balim pam chini bungulana nyini n-su nuhi su salinima nyini n-yɛri ka di zaana nyin yi bali jili o ka zaŋ sɔŋ ka kuhi o kuli tooi mali jili sɔŋ maa bɛ ni ti yɛri jili mua. Naa balim pam. Yɛlifu gbaŋlana, a yi baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin labi yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa ka n wum. M bi wum a ni yɛli shɛm maa. Nyaaŋa, ku nɔri viɛɣitiviɛɣiti kula baaka, sampɔyi jɛgi maa zuzu maa taabili a yɛlimaŋgɔna. M bɔrimi ni a baŋ ni kadama a yi lan kɔhim n-yɛli yɛtɔɣ shɛli, ka di kpa m polo, to ni wahi ka a baŋ ni a yi so gumdi, a bi yaɣiri buɣim. M mi lan bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni a kpambaliba ŋɔ bi bela n nuu ni. So ŋun lihiri ka kpa kpili deei piɛm. Chua. Jawaada pa na tia nim ka ti kani ka yuli kum bɔrigi. Ka yɛ kuli sangarili ti nyɛ ti yɛlŋɔ duu. Eh? Ka ti kuli be kpe diri wahala maa ka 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 ŋun bi saɣi mira ka o ti mali yɛltɔɣa yiri. What? Wan yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ka o ka lan ŋubili ti Bawulana. Bɔŋɔ maa. Alhaji maa, Alhaji maa ŋun kana maa wula ka o yɛli maa? Alhaji maa ŋun kana maa ŋun na jiya ka o tahira kpa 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 kpa. O bi yɛli shɛli ni ti kpambaliba ŋɔ ni ti zaɣ bili o. Ka n ko yuuni yuuni tirata tirata ti ti be o. O yi ko n-ti ti yuuni ŋɔ ka ti pihisi ma pam. Ni ti kpambaliba ŋɔ ni munaafichinim nyɛ ti ni ŋun gbubi ti. Ti kpambaliba. Ni naa bi su ti paagu. O nyirigi ka o yɛli la. Zuɣusuŋ zaɣ titali ka ti niŋ maa, ti mi mi ni ti yurilim be suhu ni. Don Mr. Bassey bela America. A mi a gba o bela America. Ka hɔri na bi shaani. Ka o tim bolo. To ti na ku chɛ timboli maa sɔŋ ma ti zaa mi Mr. Bassey o ba ni nyɛ ninvuɣ so ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. O ba n-nyɛ Alhaji Natia, Chief Natia. Chief Natia n-zaŋ o suri o n-liɣiri n-ku mɛ yɔɔ pala maa virr ka di kpani gomnati la. Hali yɔɔ ban ku chaŋ Chief Natia sani ka o ti ku niŋ suuna amiliya kuya m-mali shɛba ba kuya n-ʒiri shɛba gbaŋ. Chief Natia n-niŋ li ka di kpani so liɣiri. A mi gbaŋ ni yɛ shɛm maa di zuɣu ti mi kamina ti yɛli ti tibikila ti ni yɛri yɛltɔɣa ti yɛrimi ka di nyɛ ti kpuɣila ti maŋ bee ti yɛrimi ti niŋ ŋɔ din beni m-bɔri vuri ti malila liɣiri di zuɣu n-chɛ ka ti yɛri maa. A gba bo Honourable Shani ŋun daa nyɛ ya ŋɔ MP kurili maa m mi mi ni bɛ pali m-piigi o ka o lɛbi Vice President. Chief Naati ni daa kpaŋ o maŋa n-sɔŋ o sɔŋsim shɛŋa maa zaa ka o gba yɛli Chief Naatiya ni o tim o bidibiga. A mi a gba bidibiga ŋun ni tooi kana nti mali neeg o ni daa tumdi tuun shɛŋa maa zaa, ŋun ni tooi mali neeli zaŋ ti o. Ka Chief Naati mi gba bol o bidɔɣiri so ŋun gba be America tiŋgbani ni, ŋuni n-nyɛ Mr. Bassey. Ŋuni n-nyɛ Mr. Bassey? To pɔi ka Mr. Bassey daba ŋɔ maa zaa ti ku yɛli ti ni yɛtɔɣa ti na ti yɛn zaŋ yɛn kuli ti pi moto pala n-tari zaa. N Mr. Bassey gba bi yɛli shɛli mani ŋɔ mani n kuli timla n suri n yihi miliɔn pihita n ti paɣa ŋɔ n daŋdaŋ hali ti yi. A gba bo di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ tinim ban nyɛ politician nima di paya ti malila noli o. Di paya ti malila noli liɣiri m-beni. Gomnati napun liɣiri m-beni. Di zuɣu Mr. Bassey malila o nyola liɣiri ka ʒiya ŋɔ. Aba, man mi man gba man gba nyola liɣiri. O kamina ti lihi Naawuni ti pini shɛli. Kamina ti nyɛ o ba. O ba yaa, Chief Natia. Naawuni ti o nam ka lan tom ti o alahiʒi. Ka o lan tooi nyɛ karachi, Naawuni o nagaŋ maa, ka o lan tooi nyɛ karachi, ka lan mali liɣiri. Yɔɔ ŋun ka Naawuni na ti pini la? Naawuni ti so pini la? Naɣila de honorable. Ka o tiri yɛn gbaai o bia n-yɛn kana ti ʒili yɔŋɔ. Ka o kuli lɛbi MP maa mi zuɣusuŋ zaɣ titali m-bala. Ka MP maa gba ka di maa luzuma dali ka ti yɛn vooti. I gba maa luzuma shɛli ka ka di ka ti yɛn vooti. Eh? Di zuɣu din dali chɛ ka ti chɛ ka ti do duri ka lara. A gba bo ti bi ka zabili mi n-nyɛli voota di bi yina ni zabili. Ti ku vooti ka ti niŋ wa ka ti kuli. A gba bo ka di tooya ka ti ka wum ti mali ti nyɛ yɛltɔɣa shɛli. Zuɣusuŋ shɛli. Di zuɣu ŋun mali bɔhigu, bɔhinya, bɔhinya, bɔhinya ka chɛ. Karilura, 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 karilura. Bɔrman yili. Bɔrman yili. N tɛha campaign manager ni di ti fiila shɛŋa di niŋ nyaɣisim pam. Din beni ka m bɔri ni m bɔhi Honourable. Ti wumdi ni Mr. Shani, ti wumdi ni Mr. Shani ŋun zaŋ Mr. Bassett na ti ni o zani. Ka ti lan wumda ŋuma ŋuma ni o tuzo gba beni ka zani li. Ka mi din lee beni n-tɛha dini ku muɣisi ti ti ʒiŋɔ ka ti bɔri ni ti zaŋ bɔhi Honourable ka o ti ti di waligimsim ni nyɛ shɛli. Honourable. Afa a bɔhi ŋɔ a di niŋ nyaɣisim pam ka niŋ dunia dom Dagbani ni ku bɔri chaŋ ka a sɔŋ yɛltɔɣa maa. Dom bɛ ni ku daɣi ŋmari tu ni di paɣi mi ka kom yi daɣi di ni lee paɣiri bee ma binshɛɣu bi paɣiri kom. Di zuɣu Honourable yɛltɔɣa ka i ku ya ŋun maŋmaŋ ni tɔɣi kahigi neei li ti ya. N nyɛli chachi. PP Sudoyele PP Sudoyele PP Sudoyele To chairman di niŋ ma suhupiɛlli pam ni tin kpɛna n-tu duu ŋɔ na ka yi taɣi nuu deei ti shɛm maa. Ka campaign manager ni di yɛra ni yɛra mi so daa ti o fa yɛltɔɣili maa zaa yɛli. Amaa n di ni yɛn kpɛla a bɔhigu maa ni pɔi, ka gba zaa ni mali yɛtɔɣ shɛli ka n zaŋ sɔŋ ya. Hello. MP m-bɔŋɔ. MP. Ya ka a be? A yi be luɣili kam nyin kam na bɔri man Youth Association maa. M poli Naawuni baasi ti kana o yɛri ma zaa ni a nyɛ o ni toli turi shɛli. O mini o campaign manager bɛ toli pam. Di zuɣu ka n ni bɔri a tumdi tuuni kam nyɛ nyim ni yɛla ka kana nimaani. MP pahi n suɣiri o hali o yɛla hali ti yɛli ni dee ni o yɛn tari ba la motonima. Ni ka ti paɣa maa ka ti 70,000,000. To di zuɣu ti ku ʒe nimaani kaman na niŋ lilibu n-ka ti sɔɣi yɛla maa. A di pahi sɔrɔ, a ni tumdi tuuni kam zaa nyin chɛli ka kana zom Naawuni kamina pumpɔŋ ti wum Basit ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ni a ka bukaata, a ka kobo. A ka nabo. N gba ni wum la, ni wum lala. Di zuɣu tɔ. N ni lahi ti ʒini n-wum bɛ yɛn yɛli tɔɣ shɛli kam, a yi kana ni lan yɛla li. Di ŋɔ bye bye. Chama a nya n bɔhi bɔhigu shɛli la, di na nyaɣisi pam, domi hali a di bi bɔhi lala bɔhigu maa, n di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kpe lala yɛtɔɣili maa ni, domi di nyɛla ŋumaŋuma ni zaŋ ti niriba. Ka chɛ ni yɛri maa n campaign manager n yɛra o daate o yɛla yɛtɔɣili maa zaha. O mi ni yɛla yɛtɔɣa shɛŋa maa zaha di nyɛla din tam kalinli zuɣu. Ti bi ŋmɛrila nyɔɣu ni yɛtɔɣa shɛŋa ti ni yɛri maa hali ti yi ku yɛn yihi politics baɣili sokam mi m ba ni nyɛ ninvuɣ so. N nyɛ ŋun nyɛ karachi, n nyɛ liɣiri. N-nyɛ alahaʒi. To hali di yɛn nyɛla sɔŋsim ka di ku pana sɔŋsim ka yi ku bɔra ka di pana gomnanti ka yi yɛn chaŋ ti paai ka chaŋ ti paagi m ba di nyɛla binshɛɣu shɛli din yɛn nyɛ naba zani. To din zuɣu chairman yɛltɔɣa shɛli a ni bɔhi maa ni ka n ku yɛn kpe. Honourable Shani n gahi nuu boli ma kaman ka ti zani za shɛli ni zaya ŋɔ domi o mini m ba n-gbaagi lala alikauli maa ka o boli ma ni n kana nti zani lala MP ship ŋɔ maa n-yɛrila yee ti tuduu ŋɔ na MP tali maa domi kuɣ shɛli o yi pa bɔri maa o ku tooi yɛn nyɛ vice president ka lahi yɛn nyɛ MP. To din nyɛ o gahi nuu boli ma ni n kana ka o gbaai ma zali lala kuɣu maa ka n nyɛ ninvuɣu so ŋun gba zaa ni tooi zani n ti lala ti duu ŋɔ na maa amaa yɛltɔɣa shɛli din bɛ dinni nyɛla ti wumdi ŋuma ŋuma n ku wumdi li shɛm lala ka ti gba zaa wumdi li ni o tizɔro nyɛla ninvuɣu so ŋun gba yina ti bɔri lala kuɣu ŋɔ amaa yɛlimaŋli shɛli ka dinni. To di zuɣu n ku bɔri ni n gbaai ya la alikauli. Di chɛli ka yi suhu zɔhira. Nam maa ŋuna di nyɛla ti nam. Yɛn nam maa di nyɛla ti nam. To di zuɣu di chɛli ka yi suhu zɔhira yɛlimaŋli ka lala yɛtɔɣili maa ni. Amaa ka ti ni pun yɛri maa, yee o daa ti pun fa yɛtɔɣili maa zahara yɛli, Domi ninsal ku tooi kana ti nya ʒii ŋɔ ka a suhu paligi, ka a ŋmaligi yoli lala. Di chɛ ni a niŋ binshɛɣu shɛli ka bɛ baŋ n yi luɣ shɛli polo la. To dinzuɣu ti ni gbaai alikauli shɛlikam zaa kpe, ɛɛn, man chɛ binshɛɣukam niŋ o nuu ni. Binshɛɣukam ka yi bɔri ti duu ŋɔ na, yi yi nya o, di nyɛla binshɛɣu shɛli din yɛn niŋ Naawuni yiko ni. So PP! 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 Dini ka MP yɛli ŋɔ maa? Ghana Ghana law pun di bi wuhi ni kaman shɛba yi be luɣ shɛli polo niŋdi campaign yi mini ban kpaɣindiri bɔri nam maa bɛ gba kamina nimaani ti bɛ gba kamina nimaani. Ti deei lahabali ni ti mini ŋun bɔri kpe kuɣu ŋɔ gba kanna. Mirza Baasi mi ŋɔ o nyɛla suhudoolana o bi bɔri fitina. Di zuɣu ka bɛ kanna kpe. Di zuɣu ti ni yɛn suhi yɛm chaamani ti maali di pun ti mini nachimba kpuɣi alikauli ni paɣa maa ti ni kuli yi paai n-tina yiŋa. Maɣa ʒiɛhi gba yi mini a paɣasarili ni yi paai tina yiŋa. Anawula Zamaatu, zuŋɔ lu dabisi gahindili Alamishi dabisili. Lahabali shɛŋa din beni North Television zuɣu ni m-bɔŋɔ, ka ti yɛn che ka di paai yana ka yi di di daanfaani. N yuli m-booni Mohammed Nakuro Abubakari. Ti tuuli lahabali nyɛla din yirina binshɛɣu din gbaagi tudu yaɣili ŋɔ na bee deei tiŋgbani ŋɔ ni ninvuɣ shɛba ban yuuni ti piibupiibu tuma zuɣu ka di chani viɛnyɛliŋga. Sokam mi ba la Electoral Commission. Electoral Commission kpambi yina ti chani n-tiri zamaatu zaasa lahabali. Bɛ lee tiriti la lahabali ni binshɛɣu din gbaagi ti tudu yaɣili ŋɔ na n-yɛrila Dagbaŋ m-bala ŋɔ maa. Constituency nim paagi kaman constituency 40. Lala constituency nim ŋɔ maa ban yina ti chani zani bɛ gama zuɣu ka ti boli ba independent candidates. Bɛ nyɛla ban galisi pam ka di nyɛla bɛ ninvuɣ 40 n-nyɛ ba. Lala independent candidates bee ninvuɣ shɛba ban yɛn yina ti chani zani bɛ gama zuɣu ŋɔ maa lahabali din ka daɣiri n-wuhira ni paati shɛli din beni ka ti pii yuli boli li PP party. Sokam mi la Peace Party, suhudoo paati m-bɔŋɔ maa. Ninvuɣ so bɛ ni piigi ka o yina ti Dagbaŋ ŋɔ ni o leegi lala paati ŋɔ maa n-yɛrila di zuɣulan paɣa din dii niŋ ka di nyɛ nasara m-bala. Ŋuni n-nyɛ jilimalana Honourable Shani ni o tuzo nyɛla ninvuɣ so ŋun gba zaasa zani Yɛlivuhiyili constituency ni bɛ piigi o ka o leegi lala yaɣili ŋɔ maa parliament jintɔra. To amaa vihigu din ka daɣiri wuhira Ni o bi zani ti lala paati shɛli o dɔɣiri kpɛm ni beni ŋɔ maa, o yimina ti chani zani o gama zuɣu, dini ka ti boli independent candidate. Bɛ kpɛma. Wa, n soli na na. Wa, so n tiɛha Dagbaŋ pam yaa ni di yɛltɔɣa kalisi nyaa yɛn be wula. Waari maa daa yɛliya ni bo bidibisi n-zali ka n tiɛha ban bɔŋɔ maa ban bɔŋɔ maa ni ʒiya maa n tiɛha binshɛɣu n-kani ka ban ku tooi niŋ mai gba di nyɛ ba. Dinzuɣu. Di ni nyaɣisim pam ti ni ti kana ti paai shɛm ŋɔ maa, bɛ mi di gabbu yɛn gabi ti. N yɛrila parliamentary jintɔriba mini di gomnanti nim atii maa. Yɛlimaŋli mi, bɛ mi zaa lan mi ka di dɔɣiri kpe ŋɔ. Ka o nyɛla Honourable Shani tuzɔbila. O ni nyɛ o tuzɔbili maa ka o mi gba zaa bɔri ti parliamentary jintɔri tali maa. O mi ni bɔri li maa Alhaji Natia o bia Abdul Basit ti zaa mi ka o gba zaa bɔrila jintɔri tali maa. Ti ni vihibu puuni, ti vihibu vihibu puuni bɛ. Bɛ nimmohi maa ŋmanila ʒiri. Bɛ mi nimmohi ŋmanila ʒiri maa, bɛ ni gindi saɣindi liɣiri shɛm maa, ka di maa ŋmanila kamani bɛ tuhi fa ʒii kuɣu maa ka chɛ di dɔɣi kpɛŋ ŋɔ maa. Dinzuɣu ka ti bɔri ni yi tum tuun shɛli ti ti. Dinzuɣu n-chɛ ka ti laɣim ya ŋɔ maa. So ti ni kɔŋ ni shɛm, n kɔŋ cham ti n jikpɛrilim ŋɔ maa ka o bahi yɛli ya yi yɛn tum tuun shɛli ti ti. To ka pa ka m ma bia maa ni pun yɛli ma, ti be Ankara ka lahabaya paai ti pam. Domin ti ni wum Abdulbasir ni saɣindi laɣiri shɛm maa, dabiɛm beni pam. Ka ti ya dɔɣiri kpɛm maa m-bɔn ya ka ka ti mini ya pɔha ti yooi taba, ka yi gili o strongholds maa ni nyɛ shɛŋa maa zaa. Ŋme marafa saɣim nimaani zaa ka bɛ zo. Nyama mi niŋla niriba maa ku zooi da ballot box nim maa n-tiɛha yi dabili ti yaa ni be shɛli polo maa bɛ ku vooti ti. Di zuɣu ka ti yi Ankara kana asiba ŋɔ ni ti mini ya pɔha ti yooi taba. Afa, a yɛtɔɣa maa ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Yɛtɔɣa kara pam m-bala. To tuuni kam mi ka a yɛn tum, di tu ni a tum li m-bɔri binshɛɣu. Amaa ti bɔri ni ti baŋ anfaani din lee be di puuni ka yi bɔri ti na ni ti bɔri ti tuuni ŋɔ maa. A bɔhiya, a mi ni wum anfaani kara m-be di ni. A yɛn ti ʒii ŋɔ, ti ti ko yɛn yiɣisi ti yɛn saini la check 10,000 Ghana cedi each n-ti ninvuɣ yino kam. N yɛrila miliyon kɔbigu kɔbiga n-ti ninvuɣ yino kam. Lala n-nyɛ li. Zuɣu anfaani kara m-be di ni. Tɔ, n zoya n-zaniya ka tibili yɛn zani nimaani. Dindee niŋ ka tuma maa tum zaaha naai, ti ni zaŋla bakɔi n-zaŋ niŋ yi gbana ka yi zaɣ yino kam zaaha ka yi chɛ maa mali. Yɛlimaŋli n-yɛli kaman n nyɛ tuun shɛli n puhi tiŋ maa ka tuun bihi m-bala. To amaa pɔi ka ti ti yɛn tum lala tuma maa, di tu ni ti nyɛla bidib bina. N tɛha m mi ni. Mi tɛha ti ni ʒiya ŋɔ maa n bi tɛha ni ti mali bidibbina bee o? To yi ni naan tooi baŋ yi yɛn niŋ shɛm, n ni nyɛli bidibbina maa ti ti. Dindali maa, Naawuni zuɣu ka ti zaŋ kpe nimaani. Afanima, Naawuni zuɣu bɛn chɛ diɛma. Ŋarɔna yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li zaŋ ti ti. Di kanna m-maa ka m mali shili kana. Zuɣu ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Ŋɔri m-pa yɛtɔɣ shɛli. A ka ka ŋmɛ wurimba daa binshɛɣu to tuma maa tummi naa maa biɛɣu maa yi neei ti chaŋ ni ti kahi bani n yɛrimi ni ti dibi nya vi. Ti Ghana tiŋgbani ŋɔ ni, piibupiibu zalikpana yilinima bɛ yɛltɔɣa wuhiya ni Ghana bilichini ŋun paagi yuun 50 o mali yiko ni o yina ti niŋ piibupiibu. To amaa chaɣ ti labina Dagbaŋ, domi zuŋɔ lu piibupiibu dabisili. Lala zalikpan shɛŋa piibupiibu tumayilinima bɛn zaŋ sɔŋ ni ti doli li ka piibupiibu niŋda ka a gbiɛɣu ni a kpali kani ŋɔ di be Dagbaŋ, di tu ni ti nya nyaa. Zuŋɔ ni nyɛ piibupiibu ŋɔ maa, wula ka vootibu maa yɛn vooti? Ti Dagbaŋ mulichi ŋɔ saha paaya ni ti taai ti biɛhigu, ni ti taai ti biɛhigu. Saha paaya ni ti taai Politiisanima ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra. Politiisanima ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra. Saha shɛli bɛ ni na bɔri nama ŋɔ, ŋmari saha ka bɛ mi ti. Saha shɛli bɛ ni na bɔri bɛ nama. Dansiba Zamaatu. N tiɛha yuma anahi din daa garila ti daa kana kpe ŋɔ nti zani pii ti parliament jintɔra ka pii gomnanti zuɣulana. Tɔ! Dini ka ti lan labina ŋɔ maa. Amaa yuun dimbala maa ti daa nya gadama pam ka ya soya noli n-yɛliya yuuni ŋɔ din tu ni di chaŋ shɛm. Tɔ a yi kana kpe ŋɔ maa bɛ ni bɔhi a yuli ni nyɛ shɛli ka bɛ yuli di be gbaŋ maa ni. Bɛ ni ti a soli ka a chaŋ ti deei gbaŋ di mini ink. A yi deei li naai ka a chaŋ nti kpabi. A yi chaŋ nyin dihimi tiŋgbani zuɣulan ka bɛ yɛn ti a piligu ka a chaŋ n-ti a sokam mi tiŋgbani zuɣulan so o yɛn pii. A yi chaŋ ti nya o ka a dihi o ni zaya m-baɣili luɣ shɛli polo maa ka kpabi li zaɣ waɣinli. A ku yɛn kpabi li mi ka ni gbubi li shɛm ŋɔ, di saha din tabili a ni pii so. A yi kpabi naai ka a lan kpabi li ka ni kpabiri shɛm ŋɔ n-zaŋ chaŋ ti niŋ gbambili maa ni. A yi zaŋ niŋ naai, nyin kamina ŋun ni ti a gbambili la sani, o ni lan ti a gbaŋbila ka a chaŋ ti labi vooti palimɛnti jintɔra. O jintɔri maa mi ti malila ŋun zaya ŋun zali o gama zuɣu ka naan che PPP paati din tiɛha din ka bɛ boli ni Peace Party ka yi zaa mi li. To di zuɣu kpaŋ ya maŋa. Ti bi bɔri ni yuuni ŋɔ piibu maa puuni ka nyinyaɣa kpe din ni. N-tiɛha yi ni na lihi kpɛma, linjimanima kani, amaa bɛ tim ba ni bɛ kana, to bɛ yi paana ka so ku niŋ fa waɣili bɛn gooi zaŋ chaŋ. Dinzuɣu yuuni ŋɔ piibupiibu tuma ni yiliya ni yi kpaŋmi yi maŋa. Din daa niŋ yuma anahi nyaaŋa la ka di bi lan niŋ kpe ŋɔ. To a yi naai ka a kuli yiŋ ti ʒiya ka guli zaawuni n-kana ti wum ŋun yɛn di. Politisa nim ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra. Saha shɛli bɛ ni na bɔri nama ŋɔ, ŋmari saha ka bɛ mi ti. Saha shɛli bɛ ni na bɔri bɛ nama ŋɔ maa, ŋmari saha ka bɛ mi ti. Wuhi bi ti na, bɛ yɛn tamla ti yɛla. Bɛ yɛn tamla ti yɛla. Ban dee yi ti na, bɛ yɛn tamla ti yɛla. Bɛ ku yuli ti mi ka ti ŋmani jɛra. Politisa nim ŋɔ zaŋ ti mi bɔri bi maŋa. Bɛ je ti tooni chandi, bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bi maŋa. Bɛ shi so sheela bi daŋ, ban bi bɔri ni sino bɛ leei nyiŋkaŋ. Saha shɛli bɛ ni na bɔri nam ŋɔ, bɛ yɛn zaŋla bɛ maŋ leei ninvuɣ maŋa. Ninsa shɛŋa ni daa kana ni ti vooti mo, ni ti vooti o ŋun tum tuun suma. Bɛ daa yɛli ti ni o mali ti pala, ni o mi shikuruti m-be baanjiri ti ka paati shinshɛli. Di ni kura daa yi ni yɛli ni ti vooti mo, ti vooti mo ti pala, ti vooti ka o ti naai. Di ku lirigi o bi lan kuhira, o napɔŋ ni vuui o bi lan kunna. Ban di tu ni o yuli ka bɛ ŋmani shɛm. Bɛ zaa kuli niŋla din tu kamaata ka di chani maa. To ti di guhiya to di niŋ nyaɣisim pam yi mi ni paai maa saha din lan kpe ŋun kam yɛn kana ti niŋ alibalayi shɛli yin beni maa din mali sochi. Lahabali shɛli din kpɛna North Television zuɣu ni m-bɔŋɔ. Pirinla piibupiibu shɛli din niŋdi ti zuŋɔ dabisili ŋɔ maa zuɣu. Lahabali din ka daɣiri kpɛna ka di wuhiri kamani bibiɛhi nyɛla ban chaŋ Yɛlivuhiyili constituency polling station shɛli din beni ka ti boli li Yɛlivuhiyili primary polling station. Lala polling station ŋɔ maa ni saha shɛli bɛ ni niŋdi piibupiibu ŋɔ ka bibiɛhi ŋme n-yoona nimaani nti chani luhi buɣim n-yɛrila marafanima ka bɛ ŋme m-bala ŋɔ maa. Ka ban kam be ni ni bɛ niŋ piibupiibu ŋɔ maa ni bɛ guui tiligi bɛ nyɛvuya ti bahi bahindi karachinima ban yuuni ka piibupiibu ŋɔ maa niŋda. Bana n-nyɛ ninvuɣ shɛba ti ni boli Electoral Commission. Ka di ŋmɛri kuŋ tiri pirinsi linjimanima ni ban kam zaasa n-nyɛ asanzali niriba ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa ni pɔbi bɛ ni neebu ka sokam n-chaŋ nimaani n-yɛrila yɛlivuhiyili Primary Polling Station nti nya nya lala gadama ŋɔ maa ni niŋdi shɛm. To amaa lahabali din ka daɣiri n-wuhiya ni lala damli shɛli din dam ŋɔ maa ni ninvuɣ so bɛ ni boli bihi bapiri Mister Abdul Basit Natia n-tɛhiya ni yaɣ shɛli o ni beni ka di mali yaa m-bala silimiinsi yɛla ni o stronghold nimaani ka lala marafanima ŋɔ maa ŋme ŋɔ maa. To amaa ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ di wuhiri kamani lala damli ŋɔ maa nyɛla din na kuli damda ni di bi maagi. Di zuɣu ti gaari nuu booni pirinsi ni tabili ban kam zaasa nyɛ asanzali nira ni o kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ chaŋ yɛli vuhi yili constituency n-yɛrila primary maa ni polling station shɛli din be ni maa nti chani n-yuli ka ti nya nya lala yɛlli ŋɔ maa bɛ yɛn n-gbaai li shɛm. Lahabali shɛli din beni m-bala, zuŋɔ nyɛla piibupiibu. Lahabali kam zaasa din kuli beni ti nyɛla ban yɛn mali li tiri ya North Television zuɣu ni halli ka lala piibupiibu ŋɔ maa ti naagi. N puhiya ka paɣi n yuli m-booni Nakoro. Wuni ti duubi yɛn tamla ti yɛla shaya sheya ka bi teeri ti yɛla pibi pibi sa ka bi teeri ti yɛla na bi zaŋ ti lɛbila bi nyɛla zaa yini. Dagbamba naa tiya m ma mi naa tiya liɣiri pam pam la mi puni pam pam la miya ni mi ka ti kani yuli ku bɔrigi kuɣusi ni zuɣu bi zaa niŋdi ka chɛni doli naa tiya talim bi zaa niŋdi ka chɛni doli naa tiya nyini n sɔŋdi kɔŋsi ni zuɣuba naa kana mi n lan sɔŋdi gomnanti niriba. Alhaji naa ti m-bɔŋɔ. What? Ki niŋ ma wula? How? Ŋɔ i bi boli pirinsi nima? Eh. Okay, n kanna, n kanna. Tima, tima n phone, tima n phone. Hello. Eh, Sergeant Dawuni. Ŋɔya ya ka i be ka bi bihi chaŋ eh, Yɛlivuhi Primary nti ŋmɛ marafanim nimaani ka bɔri ni bɛ wurim dee piibu piibu maa. Ya ka a mini a bihi maa be? Ɛhɛ. Eh, bi bihi chaŋla nimaani ti ŋmɛ marafa. Ɛhɛ. Ɛhɛ, to chami nimaani, di tu ni a zaŋ ba ka i chaŋ, amaŋmaŋ pahimi ka i chaŋ. Di tu ni bi i chaŋ nimaani. Ɛhɛ, amaŋmaŋ pahima, pahimi ka i chaŋ. Chamiya. Ah, dama a mi ni n dapala Abdulbasit, o stronghold m-bala maa, o yaashee m-bala. Di zuɣu di bi tu ni nimaani damda. Ok, ok. To, eh, dimiya faliŋ, dimiya faliŋ. To, bye. Buni pam pam la n biya di chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ niŋmila suɣulo alahaji naa tiya yɛlli bi paari buŋa yɛlli bi paari gbuɣinli yɛlli mi bi paari wɔbigu ka pa nyini alahaji Nyin naa alahichi ni a tia, nyini ka yɛlli ŋ-ŋɔ ni tooi paagi ka a paai suɣilo ka shɛli bi niŋ. Kan Malaysia ning bibi ngo achin yendolo mayankale angote achin yendolo. Azanga pulpa zala gwamnati toy ta kulishe agba puli yanchemi ka kwan buwa kalan kwan bang dama mbene kusola tebeni. Ka goonje ŋmɛbu dabisili n-nyɛ ti ni ʒi dabisili shɛli ŋɔ maa. A yi malila suhupiɛlli ka daari goonje, ka ti niŋ ti suhuri na m-be fu nyɛ gabi saa ŋɔ ka ti wumdi goonje. Kalibu kalibu lan di tu ni bi di boona, ka ti baŋ a mi a wumdi kalibu kalibu maa m mi a n saɣi dibu bee m be nyaaŋa. To a ni tiri zamaatu. A ku wum a redio ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ, sokam mi ka ti tiŋgbani ŋɔ puuni zuŋɔ ka piibupiibu niŋda. To yaɣ shɛŋa din kalinli n-na paai ti na ka ti yɛn boli ti ya ŋɔ, mani ka bɛ booni Alhassan Yishau Jahanfu. Bɛ sinya tibili ka wum ti mali shɛŋa ni ti zaŋ ti ya. Tuuli din nyɛla din yina Sɔɣinaayili. Sɔɣinaayili ŋɔ maa a yi chaŋ ti yuli paati shɛli ti ni boli PP la, lala paati ŋɔ maa di nyɛla 290, ka paati shɛli din pahi di zuɣu ka di mini li kpaɣi ti tabili ka di gba zaa sa nya 190. Ti yuli lala yaɣili ŋɔ maa palimɛnti jintɔri tali. Ninvuɣ so ŋun zaŋ ti PP. Ŋuni n-nyɛ bihi bapiri Mista Bassey. O nyɛla 120 ka ŋun gba zaa sa beni ka ti boli o bihi bapiri Mista Anes. Ŋuni n-zaŋ ti o kama zuɣu din ka ti boli Independent la, o nyɛla 102. Di saha di wuhiya kaman bihi bapiri Mista Anes n-na nyɛ ninvuɣ so ŋun kuli m-be tooni ka PP paati ŋɔ maa gba zaa sa m-be tooni m-bala. Ti labina Nyankpali yaɣili ŋɔ shikuru shɛli beni ka di boli Nizamiya Primary. Lala yaɣili ŋɔ maa PP paati la nyɛla paati shɛli din nya 45, ka paati shɛli din mini li kuli kpaɣi ti tabili ka di gba zaa sa nyɛ 145. Lala n-lahi nyɛli ti yuli lala yaɣili ŋɔ maa palimɛnti jintɔri tali. Lala yaɣili ŋɔ maa ninvuɣ so ban zaŋ ti bee ninvuɣ shɛba ban zaŋ ti lala yaɣili ŋɔ maa bɛ ba piri Adam, o nyɛla ŋun zaŋ ti lala PP yaɣili ŋɔ maa. O nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ kaman vaabu 90, ka bɛ ba piri Asima, ka o gba zaa sa nya 500. Lala ni nyɛli ka ti yi lahi kpuɣi napɔŋ n-labina n-yɛrila Kambɔntiŋ yaɣili ŋɔ dini n-nyɛ Amantini. Lala Amantini yaɣili ŋɔ maa, palimɛnti jintɔra ŋun zaŋ ti Amantin yaɣili ŋɔ maa n-yɛrila PP paati la. O nyɛla 95, ka paati shɛli din gba kpaɣi tiri li ka di gba zaa sa nyɛ 100. Lala n-nyɛ lala yaɣili ŋɔ maa ninvuɣ so ŋun leegi di palimɛnti jintɔra n-zaŋ ti PP paati ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Bapiri Kojo Owusu Afriyie. O nyɛla ninvuɣ so ŋun nya 94, ka ŋun gba zaa sa m-pahi o zuɣu ka zaŋ ti lala paati shɛli din mini li kpaɣi tiri la, ka o nyɛ 500. Ka ŋun gba zaa sa yina ti sani o gama zuɣu Independent, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ti ni boli Kojo Amiafi, ka o gba zaa sa nya 100. Tɔ! Ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ n-tɛhiya binshɛɣu din gbaagi Tamale bee Dagbaŋ di yaɣa yaɣa shɛŋa din beni bɛ na kuli kaani mi, to amaa dabiɛm din ka daɣiri wuhiya kamani polin station shɛli din beni ka ti boli Kulikuli shikuru la, tɛha nimaani bɛ na kaani mi, to amaa. Wulana, di be wula? Yi kum maa ni wula ka di chaŋ? Shɛli piligu maa hali na zaŋ na ti kpa maa. Ti polo ŋɔ maa. Doo maa be tooni. Naawuni ni abarika niŋ. Ban ŋɔ dahali barika ti dila Di naam maa. Wula n daa bi sɔɣi yino kam ka yɛliya. N daa yɛliya. A nyɛ gbana ŋɔ maa. A yi bi ti li jilima ka bi ti ma jilima. To n yaanima ni baŋ chɛ ka a baŋ ni kaman gbana maa m-bi buɣim li mi a gbaani maa ni. Alaʒi Naa Tii mini o nyaaŋa n-daa kpɛhiri ma nini. N daa bi yɛli ba ni bɛ lu. Zuŋɔ bɛ yino kam bi baŋ bɛ zaashee domin doo ŋɔ maa dim maa. Naa, domin bɛ ni deei bɛ ni yɛli hal luɣ shɛŋa bɛ ni na bi kali ŋɔ maa ni hal di zaŋ li pahi ba gba. Bɛ ku di. Bɛ ku lahi di. Bɛ ku di. A nya o ka dini yaha. Lala n-guui maa, bɛ yi zaŋ pahi ba ni bɛ ku di. Naa polo ni ti polo niriba maa bɛn di la. To Naawuni beni, Naawuni chaŋ ti paagi ti ba yiŋ maa ti. Ti paam ŋɔ, ti paam ŋɔ zo ti kura la, ti paam ŋɔ. Wulana man daa yɛliya, n daa bi sɔɣiya ka yɛliya, yɛn ni be shɛm ŋɔ maa, man ka bi salindi o kirekire namli nyiŋ la. Din pɔra ka tibisa to di kɔbo shɛŋa a ba mi zali ka zaŋ hankali kpuɣili. Mani m-bala. A wumiya? N yɛm n-daa bol o yuli yaa ni o kɔŋko n-da yi kɔni jaangbee din shɛri sima din bi lan zɔri sabilim, dama o ku mi di sabilim puuni ka o be ŋɔ maa. Yi wumiya? N doo maa mi n yi daa bela zɔŋ ŋɔ ni ka o kana nti gbaai ma alikauli maa. Ni paati maa yi di naagi vice maa ŋun ŋuna bin zaŋ ti o bi mi zaŋ ti o bi yɛ bi zaŋ ti o yɛ bi zaŋ ti o n ba yili yɛlibu ni yɛ kparigu maa ni o yɛlibu yili maa ŋuna man dili bi ʒiya Naawuni gafara. Na birabi de birabi mi mi na akadaabu. Ma bi mi mi. Kama dibanu apoi ye yɛla kparigu ye yɛla yɛlibu yɛlibu yili kparigu i wume bi o. Na yi yɛ kparigu maa na yi ku yɛ kparigu maa yɛn bola paɣa pahim paɣa maa zuɣu. Abdulbasit, din chɛ ka m bol a maa yaa, m bol a mi na ni nti deei m baŋsa. Yi ti piibupiibu maa di niŋya di mi naaya. Yi Naawuni mi bi ti ti nasara. Tɔ, di mi pun zala lala. Tɔbu ŋuni ka a yɛn tuhi li, immaa ka a nya nasara bee ka a bi nya. Ti mi ni bi nya nasara maa, di chɛ ka di niŋ a tɛha. A mi di chɛ ka di nyɛ a muɣisigu. Naawuni yiko m-bala. Di yɛli ni so n-tahi li ka a bi nya nasara. Domin nam maa di bela Naawuni nuu ni ka o zaŋdi tiri a o ni bɔri so. A mi bo nam ka bi nya a bi jɛri suli, a bi yɛri biɛribiɛri, a bi kpuɣiri niriba taya zaŋ binshɛɣukam jɛli Naawuni, domin ŋuni m-piiri naa. Hali a tuzo n-wumiya ni a ni daa niŋdi a campaign n-yɛrila Osman, o daa bi tooi nya saha ti a. To yɛlimaŋli mi kpahiya kaman ŋun ŋuna o suhi di ka politics ni. Tɔ! O mi suhu ni ka politics ni maa, ti ku tooi mirisi o niŋ di ni. Nyin suhu m-be di ni. Di yi pa shɛli zuŋɔ din pa nyini maa, to Naawuni yi saɣi, biɛɣuni di see nyɛla nyini. To dinzuɣu ka m boli a na ni nti yɛl a, Yaa zo n-suɣil o! A wumiya bee o? Zo n-suɣil o! Ŋɔ maa zaa dahimbu n-nyɛ li, ka a bɔri nam ka bi nya li. Naawuni n-zal li maa. To di zuɣu pahi n-suɣil o, a wumiya bee o? Pahi n-suɣil o. Dasiba Zamaatu, North Television zuɣu ni m-bɔŋɔ. Asibaasi lahibali kpana shɛli din beni m-bɔŋɔ ka ti yɛn zaŋ tin ya na. N yuli m-booni Mohammed Nakuru. Ti tuuli lahibali nyɛla din yirina zaŋ kpa ti tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣa polo. Sokam zaa sa di shɛhira ni ti tiŋgbani ŋɔ puuni piibupiibu daa niŋya. Paati shɛli ti ni boli PP n-yɛrila Peace Party. Dini n-daa nyɛ nasara pirinli lala ŋɔ zuɣu, bɛ daa lo alikauli ka daa piigi Kpee Tudu yaɣili ŋɔ na n-yɛrila Dagbaŋ bidibiga ŋuni n-nyɛ His Excellency the Vice President Honourable Mohammed Shani ni o leegi lala paati ŋɔ maa n-yɛrila tiŋgbani zuɣulan m-paai. Pirinla paati ŋɔ ni nyɛ nasara ŋɔ zuɣu, jilimalana n-yɛrila tiŋgbani zuɣulan paa Honourable Mohammed Shani. O nyɛla ninvuɣ so ŋun gbaagi dabisili ni o kpuɣi napɔŋ n-kana Dagbaŋ nti chaŋ puhi asanzali niriba, paɣisara ni nachimba, ninkura ni bihi, ni bankam zaasa kpaŋ bɛ maŋa ka tooi yina nti daa vooti viɛnyɛliŋga ka bɛ paati ŋɔ nya nasara ka o leegi tiŋgbani zuɣulan m-paai ŋɔ maa. Lahabali din ka daɣiri wuhira ni Naawuni paati nyɛviya alizumba dali yɛn lula Nashaara goli April biɛɣu pishi dabisili. O nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kpɛna Dagbaŋ. Commander, yɛli sokam ka bɛ mali shili. Zuɣulan maa yɛn yimina maa, o mali bɛ shili viɛnyɛliŋga. Helicopter in last commander security in charge. Helicopter in last commander security in charge. Commander link 5K347. 5K347. Convoy alleged of high speed. Helicopter in charge. Ok, ti wumiya. Sokam niŋ ready. O ti wuhi pumpɔŋɔ. Ok. Last commander in charge. Security terror. Helicopter links. 5K number 337. 5K number 337. Convoy is about to stop. Second commander in charge. Helicopter links. Second commander in charge. Helicopter links. Convoy is about to stop. Security alert. Last commander standing in charge. Convoy getting ready to stop. 5K number 667. 5K number 667. Last commander in charge. Convoy getting ready to stop. K347. Convoy alleged of high speed. Helicopter in charge. The vice president is ready to storm his constituency and his hometown as well. Convoy alert. Last commander in charge. Security. Helicopter in charge. The vice president is ready to storm his constituency and his hometown as well. Convoy alert. Last commander in charge. Security terror. Helicopter alert. 5K number 337. 5K number 337. Convoy is about to stop. Second commander in charge. Helicopter alert. Second commander in charge. Helicopter alert. Convoy is about to stop. 27, I've got both the victim and the suspect here on 3rd Street, Judge. 1F34, be advised, Mary Queen Police and associates with the suspect and the victim. West. 21, 3 William 172, no water warrant. 21, Roger. Security alert. Last commander standing in charge. Convoy getting ready to stop. 4FK number 667. 4FK number 667. Last commander in charge. Convoy getting ready to stop. 21, I said 2 animals. No trouble on Wilshire. We're handling it. 383 cancel incident 2084 2821 is code 6 in mail. Was FD is with the victim. He is now disconnected. Well, I have 101 come to the station, or inside the station. 4TL47 and multi-station. 4047. Director TL57. Response to the arrested W19 Naval 2057, tracing. 2057, 57. Tamale International Airport, ciao. Vice President. No, Tamale International. 2029. Communication for 14 X-ray. Yɛlifu gbaŋli na baariye niriba siɣili na baariye naa jawa. Inside the town in the principal street of Tamale, 4FK number 457, convoy moving through the principal streets of Tamale. Security alert, helicopter in charge. Security alert, helicopter in charge. A yɛba n daa nyɛ yɛlifugu dawuni yɛlifugu dawuni maa ŋun dɔɣi abadana ka o naan yɛn dɔɣi nyin yɛlifugu gbaŋlana ka a ʒina ba gbaŋ na dira a nam a ni yuli tiŋgbani ŋɔ paɣaba ni bihi zaa yuun la yɛlifugu gbaŋlana. Mama yɛlifugu naanu maa ka tiŋ maa yi a yɛba n daa niŋ miɛŋla kalim n ba. Security alert, helicopter in charge. Security alert, helicopter in charge. Tamale Sports Stadium, 4FK number 547. Yɛda gbaaya suɣulo n deeri ti surugu zaŋ kala nuu ŋmaligi sɔŋ kala doli a bi daa bi buŋ tokuli pa viɛlim yu biɛɣu ni o yoli. Tamale Sports Stadium, security alert, security alert. 4FK in charge, last commando in the Convoy passing through Mohammed. Speed alert. Last commander in charge, speed alert. Convoy passing through on the road, getting ready to stop. Tamale constituency, the vice president, convoy alert, helicopter and last commander security in charge. Helicopter in charge, last commander on the bill, 1478, convoy passing through. Speed Alex, last commander in charge. Passing through Principal Streets of Bisco, Vishisha. Passing through Principal Streets of Bisco. Helicopter taking over. Helicopter flying through all airports. Helicopter flying through all airports. Opposite Bisco. Last commander in charge. OFP number 123. Convoy passing through Bisco, Vishisha. Convoy passing through Principal Street of Bisco, Vishisha. OFP number 1345. Helicopter in charge. Passing through Bisco. Helicopter. OFK number 1234. Last commander in charge. Convoy now moving the district. Inside the hometown and the constituency of the vice president. Helicopter passing the base station of the constituency. Helicopter passing the base station of the constituency inside Yelfoyle. Convoy now moving in the district. In about few minutes time, will be stopping at the residence of the vice president. Last and second commander in charge. Last and second commander in charge. OFK number 124. OFK number 123. Politisanim ŋɔ zaŋ ti mi bɔri bi maŋa bɛ yi ti tuhi ni chandi bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bi maŋa bɛ ʒi so sheela bi daŋ ban bi bɔri ni zino bɛ leei ninkpɛŋ saha shɛli bɛ ni na bɔri nam ŋɔ bɛ yɛn zaŋla bɛ maŋ leei ninvuɣ maŋa. Pumpɔŋɔ ti gba bi la yɛn sahi ti bɔrila ŋun yɛn deei ka ti nimaai ti bi lan bɔri wɛlidari ti ba bɔrila ŋun yɛn chaɣ ti vooi ʒɛri ti bi lan bɔri wɛlidari ti ba bɔrila ŋun yɛn chaɣ ti vooi ʒɛri. To mi ni kana ŋɔ maa, a mi ni ti gba zaa kpinla nam maa. Pam, ti ni lee nyɛ nam maa, yɛli vuhim gumbindisi n-nyɛ ti. To di zuɣu ni kana ŋɔ maa, n kamina ni n ti yɛl a ni nyini ka yɛn chɛ ka a di nam maa. Bash, yɛlimaŋli ka a yɛli ŋɔ. Iin, m bapa. Wa, a nya dunia shɛli ti ni beni ŋɔ? Naam. Binnamda zaa Duuma nuu n-yi gomnanti m-paya. Ti o ma mi n-daa yɛli ti ya ni a yi ti wum ya ni shee ya alana. Di zuɣu binshɛɣu n-kani ka ni bɔŋɔ ka n ku tooi niŋ. Alali nya a yɛtɔɣa maa zaa, alali tum yɛtɔɣa ka a yɛli maa, Naawuni pali maa yɛtɔɣili maa. Ami. Di mi yi niŋ lala, ti dunoli maa yoomi maa ka chɛ yɛlivuhi gbaŋ la ŋun yi dili ŋuna, o ti dun dunoli maa kpimi maa. Babra, a nya yɛlivuhi gbaŋ la? M be n-chaŋ o yiŋa. Di ku niŋ taali. Ku yili shɛli ka n di tu ni n chaŋ li, to di gba zaa m be n-chaŋ. Bɛ ni daa niŋ vooti vooti maa, piibu piibu maa, ka bɛ ŋme n-ku ti nir yino maa. Di di ʒimi ni n chaŋ o kuyili maa, m mi ku lahi tooi chaŋ li. Di zuɣu N cham Naawuni be suŋ ka MP sa chaŋ nti puhi ba ka ti ba kawan kpaliŋa ka zaŋ wɔɣa miliɔn ti ba. Di zuɣu ni ku yi a yili ŋɔ, yɛn labila n kana. M ba Pira mi yi labi, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti a 500 million. Bayan 500 million maa nyaaŋa, ni chɛ ka bɛ announce li ni nyini ka yɛn chɛ ka a di yɛli vuhi gbaŋ. Di zuɣu m ba Pira, din ku beni ba n labiri ŋɔ. Naa niŋ a barika naa ti shee. To MP maa mi lamba ti nyɛ taba. Lala nyɛli. Bashi maa yɛli shɛm ŋɔ bee niŋ na. Yɛlli kam naa maa. Ooi. Kana laa daa pun yɛli yɛli ka mi ni danyuri yɛltɔɣa yaa nyɛli o kala alikauli naa zuɣu ni naa zali. Nyama n ŋɔ bia n kara man nyɛ o duhi lori kuna o kuliya naɣu zuɣu la ka yi ŋɔ bia ini ʒi zaɣim Kai! Chɛli dabia maa! Yɛn tamla ti yɛla shaya sheya ka bi teri ti yɛla bibi bibi sa ka bi teri ti yɛla na bi zaŋ ti mi lebila bi nyɛla zaɣ yindi bibi bibi pala sabili footin nyɛ ni suudu. Ake yi nɔa napɔŋ nyin chɛ ka i malli zabili ku sɔŋ ti naɣila gooli ye niŋ mi suɣulo di lan paɣasiya bolli bolli ŋɔ paɣasibu tiri ti la sabili ye ti nyɛla zaɣ yindi footin nyɛ ni suudu. Ninkuri so ŋun je ni Dagbaŋ mali ti mini bibihi ŋɔ hachi yɛn dolo ma yankaliya ŋɔ ti hachi yɛn dolo. A zaŋ a puli pa saɣila gomnanti tooi ti kuli shee a gba puli yɛn cheemi ka a kɔŋ puu a ka lan kɔŋ gbaŋ dama n bini ku sola ti bini. Ka tallabi zaŋ ti lebila bimbira Tundamba ŋɔ zaŋ ti lebila bimbira Puuni ti duubi yɛn tamla ti yɛla shaya sheya ka bi teri ti yɛla bibi bibi sa ka bi teri ti yɛla na bi zaŋ ti lebila bimbira.